Kalau mah santai ya kan. Gulungnya. Cuma hati-hati. Sampai tanjakan, ngapain itu motornya. Mana jangan ngeblok. Motor Revo itu ingat ya udah di jalan. Tanjakan panasan. Kita berhenti di Alfamart itu siram air. Kompor air. Anjing dalam panasan. Yang gak lucu mah yang pikirin sama motor sih. Kenang-kenangan. Udah gua di sini kata gua kan. Udah. Jadi ini ketinggian anjir kamu jaga. Miring-miring. Wah lu hari buat di malam-malam. Sampai apa? Yang stepnya itu loh, roak itu. Itu ada Revo di mana? Gila jerat itu kayak. Tapi kayak dimakan nanti. Bukan jauh sih. Oh beli. Bukan bukan Toyota apa namanya? Kita ada kayak macam-macam dulu. Kau pengen lagi kan? Terus jangan ribut dulu di umur-umur cek. Cek masih kecil. Yang kita bikin orang goblok CG. Dulu olok kading. Yang kira palen. Oh iya iya. Iya yang kita dulu.